Vuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena ka nanamaki na kacivaki ni tuvatuva ilavo ni matanitu ena loma ni 48 na aua mai oqo. Vakaraitaka na minisita ni lavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni na qai vakamatatataki vakavinaka ena Vukelulu oqo. Vakaraitaka o Sayed-Khaiyum ni yaga sara vakalevu na nona laki vakayaco veitalanoa ena veivanua ena noda vanua, me vaka ni levu sara na vakasama vinaka era cauraka mai na lewe ni vanua me baleta na ituvatuva vou ilavo ni matanitu. Namaki me na vakanamata na ituvatuva ilavo vou oqo ena kena tara cake na noda vanua ena cakacaka ni vakacoko kei na kena tomani tiko ga na rawa ka vakailavo ni matanitu. Rairai na mataveilewai mai Sigatoka e walu na lewe ni vanua ena vuku ni nodra tea tiko na marijuana. Era vesu na ilala oqo ena gauna ni cakacaka ni Operation Cavuraka, ni oti na kena tobo e 15 na iteitei mai Navosa, ka cavuraki kina e 32,000 na vu ni marijuana. Tomana tiko na timi ni ovisa kei na timi ni mataivalu na cakacaka ni kena vakawabokotaki na veiteitei oqo mai Nacolo kei Navosa. Vakadeitaka o Brigadier General Sitiveni Qiliho, na komisina ni ovisa, ni ra sa cakacaka tiko na timi oqo ena kena dikevi na veiteitei mai kea. Laurai ni lailai tiko na gauna oqo na liga ni veiqaravi e valenibula se midwives ena veimatanitu ena Pasifika. Vakaraitaka na itukutuku oqo o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ena gauna e dolava kina na nodra bose ni midwifery e Suva nikua. Kuria Bainimarama ni kalougata na noda matanitu me vaka ni vanua era mai vuli kina na dauniveiqaravi ena Pasifika. Tomana Bainimarama ni itavi dredre era dau vakaitavitaki ira kina na dauniveiqaravi oqo, me vaka ni ra dau qaravi ira na marama vakarau vakasucu. Ki na qito, na timi ni Labasa rau na veiqai dravu kei na timi ni Nadi, ia na timi ni Rewa rau na sota kei na timi ni Suva ena semifainala ni sotasota ni Fiji Fact. Vakadeitaka na nona idabedabe na timi ni Labasa ni oti na nona vakadruka na timi ni Lautoka ena kai 2 kei 1 mai Subrail Park ena bogi. Ena sotasota ni semifainala, Labasa rau na sota kei na timi ni Nadi ena 3 na kaloko. Ia ena 5 na yakavi rau na sota kei Suva. O Rewa rau na sota kei Suva. Ena vakayacori na sotasota oqo ena Vakarauwai mai oqo ena rara na Ratu Cakobau Park mai Nausori. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Colo vina, qo o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukenikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.